Oke, guys. Kali ini kito akan pai ka acara bacincin, namonyo Minang, acara maminang. Kali iko kito pai ka acara adat Minangkabau, yaitu adat maminang. Selamat menyaksikan dan jangan lupa di-like, subscribe, and comment. Oke, kita lanjut ke rumah tempat duduk niniak mamak. Oke. Dipandang kiri jo kanan, iyolah dek Dang Ayu lah batatiang, Dang Juada lah ka tongah. Jikok Dang Ayu mintak diminum, Dang Nasi mintak dimakan, iyo bak patah latuak duo manonton. Cincin batu batu, patah ambiak ka sangka, Dang Ayu lah ka batu, Dang Nasi lah ka rantau. Batu patah, batu tatimpo, batu bulak, patang Ayu, Ayu talotak, Nasi lah tibo, kayu Ayu, batu Ayu. Mintak jontang panjang dikembang, duo puluah di sanak, duo puluah di sanak. Tidak boleh godang-godang, beda negara, dak godang tu. Iya. Tu wak etong tadi dak, kan salapan dak, tinggal nyuci sajo. Iya, tarima. Mam, nyati buat kok. Makan, makan. Laki-laki nampak, si Nen jo Idin. Capek kaki di, iyo lah nak malangkah ni. Kau, kok bukik ni nak naiki lo tu, nak mangikuti sunnah Rasul, nampak am. Cuma itu, alasan kito ni, namo Rici mah. Itu, yo nak mangikuti sunnah Rasul, nak rumah tanggo lo, tampek ka Bendang je, namo ka Padang-Padang, Bendang. Nah, si Mas Jodius, dia cowok punya ko tanggo nampak. Iyo tu, mereka dek ambo piang dulu tatapi, tapi kito duo batigo, paiyo lo dunsanak ambo lo, mereka. Iyo, betul, betul. Nah, Ustaz ni. Itu, yang rakan Ustaz ni itu, dunsanak. Iyo tu mah, contoh salah surang kamanakan kito, Rici namo. Iyo capek kaki, iyo ka malangkah dengan tangan. Iyo ka mangikuti sunnah Rasulullah. Indak dia tu ka barang malam tu, Bendang. Itu mah mintak di iyo, mintak sujo sabab. Yo, bini itu lah.